Кижи музейын воссис аньяслӧн гаж дырся паськӧмлӧн выставка. Экспозицияын костюм, сарапан, юр мичмӧдан да баситчан торъяс. 18-ӧд немсянь 20-ӧдӧдз. Финн-йӧгра олӧмысь юӧр йылысь миян репортаж. Такие рукава у нас даже в Олонецкой губернии, иногда длина этого рукава могла достигать 3 аршин. Это 2 метра 10 сантиметров. Тайӧ паськӧмыс Италияса парчаысь, вурисны Кижиын. Сарапан мичмӧдӧма позументӧн, зарни кантӧн, латунь кизьяса. Выставка вылын эмӧсь и Россияса этнографическӧй музейысь экспонатъяс. Кузь сосъяса дӧрӧма сарапан, из кизьяса да штоф дӧраысь вурӧм костюм. Петыр кадӧдз паськӧмыс вӧлі паськыд да кузь. Весиг крестьяна зілисны пасьтасьны озыръяс моз. Олонецкӧй губерния мода писькӧдчис ыджыд каръясысь. У нас на севере сложился комплекс сарафанный. И, конечно же, эти сарафаны шили. Войвылын новлісны сарапанъяс, дӧрасӧ ньӧблісны Петербургын, Москваын, весиг ылі сиктсаяс. Миян Олонецкӧй губерния нималіс сыӧн, мый тані вӧліны мездӧм крестьяна, и найӧ вермисны ветлыны нажӧвитчыны ыджыд каръясӧ. Вузасянінъяс, мануфактураяс чуксалісны ньӧбасьысьясӧс татшӧм кывъясӧн: шёлк, атлас, канифас — весь девичий припас. Шӧвк да атлас ставлы тӧдса, а канифас бырӧм кыв нин. Тайӧ топыд, абу дона хлопчатобумажнӧй дӧра. Выставкалӧн авторъяс Людмила Трифонова да Марина Гусева кӧсйисны петкӧдлыны традиционнӧй паськӧмлысь мичлун. Олонечса аньяс пасьтавлісны шӧвк сарапанъяс, парчаысь да штофысь душегрейкаяс, юркышӧдъяс да чышъянъяс. Музейын позьӧ аддзывны, кыдзи сӧвмис костюм 18-ӧдсянь 20-ӧд нэмӧдз. В 20 веке он, конечно, изменился, и эти... 20-ӧд нэмын, дерт, вежсис, тайӧс позьӧ аддзыны миян музейын. Петкӧдлӧма абу куш паськӧмъяс, но и сэкся мебель. 19-ӧд нэмын зэв ӧдйӧ стильыс вежласис. Та кындзи выставка вылын медводдзаысь петкӧдлісны музейнӧй фондысь дӧраяс. Наталья Муравьёва, «Юрган» телеканал, Сампо ТВ телеканал отсӧгӧн.